Ay nananang, nagpintasan ti buya ti o nagtibalay. Kompleto tayo ni iti appliances. Dakkala TV, dakkala ref, dakkala paglutuan. At dapay aircon. Nginginaan nga electric fan. Kan nagpintas ti kabarbaro asala si tayaw. Ay, pangyayamanin na talaga. Kan dagiti inurnos ko amula dito o nginginaan amula dagito inay. Sagmamanungay dagita amula. 4,000 ti may sananang. Ngam tinawarak iti 3,500. Ay nagnginan. Nalakaki di pa'y daytan Amamok ngamin di naggatangak. No daduma dayta akila ko dayti sa ismail. Dayta di mula nangina nanang. Napintas ngamin apang display ti nagtibalay. Para nga rod ka dagiti babak ng dayta amula Nanang. Iso aswertek ta natawarak dayta. Kaslatay baknangen at nakagatang akiti kasta mula nanang. Ay, ngampasig mo't nga utang ti inggatang mo kadagita. Nagadoon ti utang mo. Kasanungay amabayadam dagijay. Ay na, mabayadan to kadilat ta. Makapido takto iti balitok nanang. Uray puutan nyo ti kunak. Nay, apay nga inrikap mo dagita tawa kat nagdaga ang nida. Wen atanay, kastoy manan nga oras ti umay dagiti kalaban. Kalaban nga. Kadagiti sumaningera. Nida pa'y lama amnesia. Tapno malipatan dan ti singiranda. Ay nagloko kan. No umutang ka kunamlan asino ka akasingputan. Ngam no singiranda ka, tumangsit ka. Lumanumeng ka pa'y. Nagbabak nang damang ngamin. Ngam di da pala baybayan dagiti pautang da. Di da pala idunar kadagiti nakautang kadakwada. Kasi nga ro ti pagbiagan da. Iso ti pagsapulan da. Malugi damot Nan, aglisi kayo, tayo rikap kong tinidaw. No rumar kayon. Tayo sarak ti balayan. Ay saus nagpudutan nga dito unag. Awan angin nga umunag. Ay na, anyat serbi dagiti electric fan kas kada aircon nga no di tayo saran. Agirkon tayo ananang. Nasaya at nakita ka mariol lang. Adaman ibagak. Anya da ita marilulit. Jak ngamin makitkita ni Nida nga anak mo. Hapay ayan na. Ay kwa, anda ijay balay amaray. Nakarikap mga minti balayo tunggal mapanak ijay. Singirak ko matay utang na. Ay na, siya kunti mangibagbag amaray. Awan pa'y kwarta na. Awan pagbayad na, tawan mo't trabaho na. Anya? Ay no kaya na umay na ikaro ti utang na nga aglabak ka nagdalo si Jebalay. Ay mabalin mare. Sige, taibagak to kun kwa na. Alamang nga rod tanay, awan panangdan ko nga aglaba. Iso nga umay na laikaro na niya. Mare, ibagak to kun kwa na. Nasabat ko dagiti nakautangam nida. Asino da? Damari Lolet, ni Pare Darwin, ken ni Helena. Dagijay? Basitlat utang ko ka dagijay. 2,000 ken ni Helena. 3,000 ken ni Tata Darwin. Ken 1,800 ken ni Nana Lulet. No saan ka kano ang makabayad, ing kakano ikaro nga aglaba ken agdalos ijay balayda tinautang mo kadakwada. Imbaga da dayta? Wen nga road, may mayatan ti kasta tapno malpasan. Makabayad kan iti utang mo. Ay, sapay nagrigat taglaba. Agwalis kumalangi di paraangan dati aramida ka. Apaya si kati agpili iti aramidem ngay. Surutem latan at ipaaramid daken ka. Tulungan da ka nanang. Datayo ti mangikaro iti utang ko. Anya? Alan uray ta para mo ila dito balay dagiti daddo mga inutang ko. Para mo ila kada tayo. Dayta ngamin ka, tadi ka dumdumngag iti sarita. An-anwam ti adu nga appliances no awan mo't gayam pagbayad mo. Husto ka din ti sermon. Agtinulong tayo kay di amang risot iti problema. Tanakdak mo't. Saan nabali tayo sardang kunti umutang. Rumbang laang, tanay, agsasalupang dagiti mang singsingirken ka. Danag yun, aya. Uret ta kompletong ta appliances tayo.
Jay lakanan tayon ti problema kan pagbayad iti bills. Ay na mairemedyo dagita. Basta di kan umutang, nida. Tangay na ikaro kung ti utang ko kada kayo na nalulit. Mabalin ti umutang manan? Ay na, saanan. Narigat kan to manasingirinan. Ilam mga anak to manan. Ni na nalulit mo't. San mo't Di kan kaya tapaw tangan. Tanadidigraak kang ka, nida. Ure ata na ikarok mo't ti utang ko nana. Kurang pa'y kumatial daw pa nang ikarom kat. Ang malaman langan, tulong kong kan ka. Nagrigat to pa'y timparami jo kanyak. Isa husto lang dyan daw pa nang ikarok. Malagawid ka nga rodan. Tamangan no mabulbul at singnak manan, kamayayo ak manan namang pautang kan ka. Agawid ka nida. Naimbag nga orasyon na. Nay, si kamot gayam nardo. Sumrek ka Saan na? Umayak la ko maagsingir. Ayan ti anak yaw. Adda di taunag. Nida! Ayan mo! Nida! O may kaman! Adda ni nardo. Anyaman di gagaranan na yan. Nagsingir, awang kwarta. O may ka dito'y takasaritam to'y nakautangam. Umay ka dito inida. Di kag lemang. Kari ka akari. Ngam lemang ka mo talemang. Mala, umunag ka baro. Saan na? Pakiayab yulangan ni Nida dito ayan tiri daw. Urayak dito yan. At dala ko makwartak. Inak agparitukin. Tapabaliwak ti rupak. Taapay manakas tati bagbagamon nida. Tapno sanda ka mabigbig dagita nga agpapautang Agsapol ka kit di iti pagtrabahwam. Tapno makaurnong ka iti pagbayad mo. Nagrigat ti sumrak iti trabaho. Kasano nga rod ang makabayad ka ngay. Pagbayad mo nga rod adagiti ginatgatang mo nga appliances. Total, kwartada mo tinggat-gatang mo kadagita. Manjak mo ta. Kakaysuna na ipundar ko pagbayad ko. Aho, sana? Agremedyo ka nga rod iti kwarta Eng ka nga rod makipurdiya. Tapno adda pagbayad mo. Nagadumot ti mabalin apakipurdiyaan dito'y lugar tayo. Ay, wala na ata ni sumanubli na dyan nardo. Manupay atao aya tinakautangam. Nabayada kong dagiti daduma, taing karo ka naglaba ka nagdalos. Ni nardo laangan tinabate. Isu ti kadakkelan na nakautangak. Kahit anyat nagsaritaan niya. Kat ininuto ka bayadan No damapurdiya itad ko. Wan tani. Inaldawon nga umay dito'y balay day dya lalaki. Ang eskwela dito'y balayon gapo iti kasisingir. Wang nga rod, di lamabain na sumaningir. Sika tirumbeng nga agbain, saan nga iso? Makauma ti pa nagrupropa na. Iso nga iso ti makitkita nga umay dito'y balay. Memoryadok pa'y din ano mano ti siding jarupa na. Adda siding iti makannawan nga abot ti agong na. Ken adda riting iti makannawan nga akin babati mata na. Ken adda pikas na kunayo Agsinumbangir iti pingping na. Mala, agawaam nga rin ti makipurdiya, tapno makabayad kan. Ni, papanan nyo tatasin daw? Inakman isirag lagi tay kalding kao tanay kaslaag to daw. Ay, tata, mabalin na siya kung timapan mangilinong. Tatangdaan ng daklaangan. Magagat ka aya. Ken amum aya ti ayan lagi di kalding kao. Amok tata. Ken amok tayan ti balay da. Alan, tangdanan dakta ni kasapulak ti kwarta. Sige nga raw. No kayat mausikan tumanan tiyag pastor inton bigat. Tanay, agbiyahe ak. O sige tata, kayat ko. Kasapula ka talaga ti kwarta. Iso nga uraan niya trabaho ditan Tapno adda pagbayad ko iti utang ko tata. Naimbag nga oras mo manang Darya. Umaya man makipurdiya. Ni, itaman pa'y makipurdiya kanida. Uwan manang tane kasapulak ti kwarta. Ada nga min utang ko masapul ang mabayadak. Amom dagdalos iti garden? Kawan na, amok manang. Alangarod, agsubli ka inton bigat tani aldawan.
Kaurag trabaho ak iti half day amana. Tani sayang tal daw ko. Ah? Ay katala Makamu ka nga rod nida. Agpadalusak manen inton bigat. Umay ka manan? Kauna manang. Oray inal daw nga umaya kayos laeng. Sige nga rod nida. Agyaman agtanadanon ka dito balayaw nita. Ay, notebook man taigpil mo, Nardo. Una, umayak man agsingiran. Di ka lang masyan kanyak mo't. Minalam nga may naksing-singiran. Mabalinti makiinom nida. Mala, sumrek ka. Agyaman ak. At dapay mano nga utang mo kin ni Nardo, anak ko. Adupay Ngimisit ako ni tika pupordiya. Ngamjak mo lang mabgudwan di utang ko. Kat ano sam ininot tulat ta. Di na kansamot persaan asingiran. Wan, ngam sumanubli nga ro dito'y balay. Makauma ti pa nagrup-rupa na. Apay no ibagam nga uray every week nga umay. Taurnungam ti pagbayad mo tapno mamaminsan. Imbagak nga ro day taken kwa na. Binulan pa kiti kumaangam di na magkayat. Inal daw kanuki di nga umayan tapno sigurado nga da pagbayad ko. Imbes nga ginanama da tao awanan na. Kapilitan nga ginaldawa ka makipurdiya. Tainaldaw mga umayagsingir na adjust ka, Nardo. Kat agina nakalata, anak ko. No awan masingir na, pasensya. Wala. Aginanak no bigat tani. Marik na akong tibanog ko. Ala, ano sam ko nakmanan, tautang mo mat. Nagkuna ngamin nga umutang kay tidakkel. Ay, makautang ak nga rod manon. Nadala ko magpautang kanya kitidak kalagatan. Tap na mabayada kong na dyan, Nardo, inaramid kong. Utang manan, ay saanan nida. Di kalagnak-nakam. Gusto man di utang. Kakaiso na makabaybayad kan. Nayunam manan ti sakit ti ulom. Bayamon day taut-utang. Naimbag nga orasyon na. Nay, italaang manan nga umay ka, barok. Makalawas sa di ka imay nagsingir. Ada ngamin nakakumikumak na. Aywan, ada ni nida. Ay na, awan masingir mo kon kwa na. Tasaan anak ipurdiya iti manungal daw. Sana bali na. Kayat ko lang kung makasarita. Ah, nay, anya ngay day tailumlamang mo di talikod ang barok. Ha? Sabong samad. Uwan, nana. Ha? Kasarita ko maninida, nana. Mabiit lang nga ro, taaya ba, barok? Ni, apay da ito asabong, Nardo. Para kan kanida. Ha? Gapoy ti kanayo na panagsublik di ti balayaw. As kati inal daw amakit-kitak. Na-develop ti riknakken ka. Agayatakon ken ka. Anya? Kat sapay ko ma, taadapan na ka ikarik. I love you. Aguri ka man. No, kas pangarigan taklonan ka. Di na ka din singiran iti utang ko kan ka. Uwan saanan talaga? I love you to, Nardo. Ha? Akpeso? Wala. Nadevelop mo tan tiriknakan ka. Gapo iti inal daw pa nagsingir mo. Agyaman ak. Agkasarta nga ro din. Ha? Ay, aguray pa'y mo. Enjoyan ta pa'y mo ti panagnobyo kan panagnobya ta. Nardo? Anya, namnaminsan pa'y laan agaram ken ka, inaklon maun. Wala nang tanay. Marigrigatan ako na makipurpordiya. Nakuna na ngamin ano aklunag. Di na kanon singiran iti utang ko. Dakkel pa agatad ka diaudikan ko na. Anya, no kasta, gapulaang iti utang mo, iso nga inaklon mo, kasta ka day. Nagadwa sa ludsud yaw. Kasla kastan. Ang
Barang masursurok tumo lang ayatan no bumaybayag, nanang. At damat gaya man nobyom nida. Kaamam mo. Kaano nga itilong table? Ay na, adayo pa'y mapasamak day tama ng darya. Ay na, diyo pa'y laidaras. Mapmapanan titawan. Kalalaingan na daytan apa ng asawam. Di mon urayan bumakit ka. Tamangan numarigatan kanton nga agana. Wento ka di. Madanon tulat tama ng darya. Aywan, agpadalosak inton bigat. Naruutan man ngaminan dagiti mula mi akamatis. Ay, kwa, jak makipurdiyan manang. Nag-retire ako iti kasta trabaho. Ha? Makabannog mga min. Isa mang kita kalangan iti sabala purdiya manang. Kayat kon may kasar ni Nida na. Ngam di na paymot kayat. Ibagbagak nga rod mat day taken kwa na barok. Ngam talaga adi na pa'y kayat. Kayat ko kuman nagsimpa kami. Tapno makabukal kami imot na niti anak. Wan ko mga road. Ay nano siyak lamay sa. Kayat kun no agkasar kayon. Takas makitak matkat na singpot ka barok. Patyak adi mon tupaldaangan ti anak ko. Saan to Apolos na? Ay ayatek ni Nida. Ala, barang umanugot tumutlaeng. Kat makikalay sa kan nardaw. Ay, sa anak pa asigurado kan kwa na nanang. Jack sure no isa talaga ti pakiasawaak. Narigat agdadarasodos ng desisyon. Awan nga minriknak kan kwa na. Nasingpot met ni Nardo anak ko. Madlaw a responsablin to nga asawa day chay. Nagagat pa'y. Panunutag pa yan na yung bagday tananang. Basta gayan ayat kami pa'y laang Ngamjak kaya ti makidate kan kwa na. Tama nga nugundawayan nak. Nalakaya ti mailawan. No kasta nga alanganin ka kenkwana. Sinaamun Apay-pay lang amin nga inaklon mo. No saan kagayam asigurado iti reknam. Kadyawutang ko nga ro ti pampanunutag. Anya, Bayak nga gayan ayat kami iti mano abulan wano tawan. Aging ka malipatan nanton ti dakkel nga utang ko kang kwana. Nabayagan nga agayan ayat tanida. Anyangay, umanugot kan atag kasartan. Ay, nasaya tay may kanardo. Ako bayat nga min ti panaglabas ti aldaw ko. Bumabaaw mo ti panagayat ko kan ka. Saan samot na data tinaikari para iti tunggal may sa nardo? Anya, di nakmanrabakan iti kastanida. Amom no kasano ti panagayat ko ken ka. Wan, amok dayta. Ngam siya ngay. Awan panagayat ko kan ka. Idi damo laeng. Ngam idagbaybayag na po nasmutten. Narigat mo't ano pilitak ti makiasawa iti jak mo't ayayatan. Anya, Iso asore ngam nasaysaya at nagsinatan nardo. saan? Di na kumamot sinaan, pangaasim. Sorry talaga nardo. Jak kaya tagpamarangkan ka. Saan ka nga ayayatan? Iso sumapol kan iti sabali nga sawaam. Anya, ay di ka kumagdardarasudo sa mangadeng. Ang mga numakmakla at kalaeng. Saan? Pudno amin nga ibagbagak nardo. Jak mapilit ti bagik nga agayatkan ka. Promise. Anya. Ala, narigat mo't no pilitin ka. Awan mabalin ko nita. Ala, palubusan ka nga ron. Oray na sakit, ngam aklunag. Awan maaramidak. Ay, agyaman ak nga rod tamaawatan nak nardo Ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat sapay la kuma, tamaudin da ito'y ayo umay mo dito'y balay. Anya? Kasanon nga di utang mo, no di nakpaumayon ditoy. Ha? Kasano ang makasingirak ngay, no lapdan nakbat nga umay ditoy. Ni, kunak man no kunam alipata kunday di nga utang ko. No, agayan ayat ta. Wait, ngam imbreak nakmatan. Di singirin ka manan. Anya?
Kasano nga rodan, makipurdiya ka manin tapno makabayad ka kenkwan na. Just kima tayo dyan lalaki. Awan magayam taktakdaran na sa una. Ket basol mo metlaeng gapo mo lagayam iti utang mo, iso nga inaklon mo. Ay, masaduta ka makipurdiya. Marigatan na kamang bayan iti dakkel nga utang ko. Apay nga tadi matimimayan dito balay day jay manipo din break ko. Linipat na siguro ti utang ko. Ay na, di kag sigurado. Makitagad ka kitday, tapno adda nakasagana pagbayad mo, no kalaat nga umay dito'y balay ni Nardo. Adak mananita. Nasaya tanadanon ka diti balayaw. Kasano ngay? Ada pagbayad mo? Ay, Kuanardo, sumra ka mampay ta, ada na patag nga ibagakkan ka. Ha? Una. Ala, agtugaw ka. Kastoy nay. Nagpampanunutak idirabi eh. Inamamiris ko talaga tiriknak. Kat ada na duktalak. Naduktalam nga. Nga, agayatak magayam kang kan. Ha? Ala, isublitan ti nataktak nga yan ayat tanardo. Datamanan. Ay, ladingitak nita. Ngam nakamove on ako. Tay di break na. Nagsapol kadagos iti kasukat mo. Iso nayaw awan ang tiriknakin ka. Ah, Napunasag. Iso ngay tuloy ko tagsingir. Tanya nga ikat adamat kasuratan ta ditoy. Nga adda utang mo kanyak. wenang imbagam idin alipata kunti utang ko kan ka. Adi naksingiranan. Apay, di ka makaawat nida. No nagtultuloy tayan ayat ta. Wen. Ngam imbreak nakmat nga rudan. Isa amang tidkan. Tapno makisayan to'y listaam dito yung notebook ko. Alan, bayad nida. Ha? Awan na aramidak no diti nagsapul iti permanente at trabahok, tapno makabayadak iti utang ko. Simra kakasbabaw nan, kat inininot ka binayadan ti utang ko. No malaglagip ko tinapalabas, makaisamak amabain, tanagalas apanunutan. Ngam nagadalak day ti apagtang, isama ni po didin inijakon ti imutang. Alakastan, tagayam mo, nida. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana iti trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpad nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpet kabagis. Ay, sa bagay matkit di agpaiso tako nam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta matin ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay. Branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Ang mayat pa'y mait. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto ta dagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar kat. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga raud kabagays. Ipagdalen. Adanin natong anak mo. Ay, ada ije kusina manay.
Aglut-luto iti pangrabian may. Apay ka day? Mabalin ti sumray. Kada kumay bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manayng. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangaw-awisan nyo kanyak. Abay. Di mo kaya ti makasirpat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arang ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman Kyle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim iti arang. Ewan na. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiagno kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga rod umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di tatang mo akapsat ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, grabe mo ti kinasing now. Ang mama ngamin itden na nasaya dagiti bisyo ang Kyle. Kasi to'y anak ang ipagdalin. Di naman nanam ti imnas ti biyag. Nasing pudlaw na Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon to maawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y jo ospital. Apay kanungay. Naan-anaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano'y mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo Ngam, atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan day jay amaning. Dilagnak nakam. Na disgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo. Kumusta kan bayaw? Kunak no matay akong ipag. Inbag ta nakalasa takpay. Apay ngamin na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga di a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ta ti numero 1 arasaon no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na. Nawanan iti prenaw, iso na dung parak. Ay, Ijam nga minan ti agbartek, bayaw manay. Di mo ko masayangan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Agam ulitag, awan basol ti arak. Basol jay motor. Papanan nyo nanang? Inak makilamay anak ko. Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na? Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rod nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ik-kanak iti mulan na aprutas iti arubayan da. Aging galim makay ka na parabolat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong iti pada na tao. Ay, naadaan matpiman iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, urahin da nga ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalin.
Ay, sos. Kaimimbag mo pa'y laang am nabartek ka manan, maneng. Anda, sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya, bareng makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga'y paret. Itulog na. Diyan mismo nga, Kimbala, iti nangirwar, iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing ka maturog. Ay na, tanggadam pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana ni Pag. Naibusin. Isa, mabalin manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung ngam adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito'y barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numag. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwa na Isu ngayon naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Diya makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos! Mayat si ka. Nang runado mga baka ka anakan. Saan nang kay? Manjak! Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam, nagiti matmatay dito yung lugar tayo. Puro na sisingpal, nagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno, nagiti natay dito yung lugar tayo. Adaya, nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kyle? Iso, anarigrig at amatay, nagiti masamang damaw. Iso, adi kag singsingpal. Ta, mabiit ka matay, nukas ta. Insan, ada ni Auntie Dalen. At dami insan. Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamutay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga ada na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo insan? Ada kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayab kas ti sakit ti barukong ko. Matyam mo ka madingay naramid ko iti padak ka tao. Ngam no apya na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo anak kaw. Kimaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasingputan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasingput da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasisingputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingput ka isuda mo ti matay. Ha? Iso ahuston sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ran-ran nala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanya. Kita nyo, ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugadar, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang.
Tamabiit amatay? Anya! Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni uncle mo tapno adda kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw, iso atila ibagbagana. Patpatsam day jay nga uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Matay mo gaya maninsan mo a Georgia nataw. Ay, wangar dangkal. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi, Mike, nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na pamanagnig day tanataw. Nasingpet man ang ginatay. Ah, Iso ka, agpanunot ka, ta nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kal? Baliwang tao galim. Di ka unay agbalin ang nasingpet. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita na. Namit adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Hanggang, si bibiyaga lata. Ha? Kita mo dyan may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi kwan, naggurigor. Pagamuamta na tayain. Nasingpit man ang dayjay. Iso amadit ag singsingpit na to. Agwul-wul ka kiday. Ay, ano maminsan? Adamo agpaiso punto yung kal. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasing po dagiti matay. Patsen na kunak to ka. Iso ano kayat mo, nga umatidog tibiyag mo. Ay tuladen hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapi. Bayam nga ibagada barumbado ta. Tinapatag, umatidog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Ay, ikwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kalmanahing. Anya? Ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isong-song na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakin ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta kaon. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, tainta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Ah, pangalantang iti pagsat ta. At dasukik a pag-iinuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nato! Apay ayan nanang. Aldawan! Apay di ka mapanag trabaho itaya! Aglangan na, tanasakit tiulaw. Kung makatulturo nga. Ay na! Kasano ayakit parbangon na ni disimbangpet ka? Napnapanan yu ka ni uncle mo aya! Kaya ko pa'y timaturong nanang. Panawan da dito eh. Di kan simsimrek iti trabaho manak kaw. Kanayon kan amarabian nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men ti kanayon akadwam iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni angkal. Apay kaya iyo ay amatay kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukas tangarad. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumba daw. Tano na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato, agring ka. Nato! Bayan angkal. Kung bangon ka dita, tada papananta.
Napertengak. Jak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Ada papananda. Sa dinaw. Sumurot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Nga lang. Sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kamatan, kit-kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga min ti pampamayam dito anak mo dalin. Pagbali na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den, di mo amo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak kaw. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, Julay. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakusta. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan, dakon bakaruan dito pagbaludan, kasanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw. Takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simburot ka nagiti kakanwag. Narigrigan gayam ti mabalaw ng ti matay. Ay, kayat kong ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiyag kao. Ay, jak kayat di taoy. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak kaw. No di mo kaya ti may tulad ken kuana. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Wala nang. Nakaamiris ka. Kahit suray no tinumpal ko nagitimbagbaggan niyang kalmanay. Tantani ako na isagmak gapo ko ko, ana? Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isodyak kaya tintang bisyo. Agsublia manin iti trabaho. Agsingsing po itak manay. Yan! Ay, sino tinakastong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw. Nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayaw. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos. Ay, Ay. inyidanan di takalsada. Sapa ijan nga mo tinagitgaan Ay, na. ay maturog manin di ta. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasin. Wen nga rod di lagnak mo day talakay. Inaklakay na, tikinartek na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wen nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y apulos ti bisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man. Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay ken ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa ken amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? O ala, sumer kami dahil. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado.
Asabot kayang bisitan nada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na sabi. Kung nakalaro asinam, sakbot mabigbigan. Sige. Panawang kayo. Tayo naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat lalay! Ala, nabartek manan ni tatang mo, Dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasano ngay? Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti maipapan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay laam mo. Madanaganak namin, Biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Tadyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamo kadananang kantatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang laka data. Awan mo't daldalapusan ta tao. Ang amala. Agpudno tanto nga rudan kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka mo't Dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ngayon, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasi, di da kami kumaapurain nagkasar. ay di ka madanagan, Dado. Ta, saan may nga ramadan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anya mo't daytan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imimay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong iti hustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa, lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Why? Ay, Biday, apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, Biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagdate nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. What? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da jay lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunag. Tanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin.
Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutan? Hay, sinaam kit di dayja lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anyangay ti gastusan ta. Saan tapaymot nga agparti? Agkasarta laang. Mabalin ayat ti kasta. Kat mabalin Kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga bakay. Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man iti limad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tumata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makikita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti usto ti ropa na. Gapoy ti nakaro a konsumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awaten talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwan Dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko, sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala Dado, nabartamanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan lakay. Mabayag ka di pa malpas di kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Oh, ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami ngagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumuten lakay. Hey! Dilay! Tulungan ng dalay! Ha? Ala, ni Dado day jaya. Agong ungot samad. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Ay. Apay yung Dado. Apay nga akong ungot ka. Apa yang nakatrangkap tiri daw? Antay lemang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Abaya dinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko? Bimtaksan! Basta ti mangharap, ti manglilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, sumarkan. Agpalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo mo't baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing namin ay! Ganyan! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka a tao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kista gaya, ma! Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan kayo ta babay! Ay, delikado. Reingak ni tata ang taagpaaraya. Takkan ko na.
Day, anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobrang kamampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Badya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumang ngamin. Basta sina ako ni Dado, nanang manjakon. Kanya ka ita. Ihustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngamrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Basol mo mula nga. Agurnungak tatang. Ta ipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pag anom ti makidin na kankwanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. May bag nga orasyon, nanang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni Biday, nanang. Agawid kami ni Balay. Ay, di nan kaya tagsublikan ka. Kaya't nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay sanan, pumanaw kan, tandinakan kaya't anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay mo sukon-sukunan. Ay awanan, di na kan kaya't anak may dadaw. Ha? Ala nanang, inkay ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawid ta ko man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panangsukon ko kin ka. Adangami natin maar ka dita pukis mo. Kan nangalam dita sandong? Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel muscle mo. Talaga nga ingagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito yung pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta muscle. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya? Ay, kunat man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kunana pa'y nga agabraw. Anya nga aga brown. Awanan tanagkapyada man na ni je bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapwam. Kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta. Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandano ka nga ron. Ang kakatalti makadumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartag ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asika ni Dado nga asawa. Na- Nagalas ti aramid mo no nabartag ka. Ano? Anay ko! Sika at tinaalas niya ramid na. Naglaag ka pa. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di
Tinakpagsunit tikas na, ha? Ha? Titibag Dado! Masagsagit anak! Nanang! Nay, anyaman ti sangsangita mon. Kung nagdakkel man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anyaman ti naramid na kan aya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Ken sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na kumahal. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Agbalbaliw ako, promise. Mala, mabitlaan nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Bukasta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay dakkelabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul ngagsina kayon kuni biday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbaliw ako. Diyakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan nanang nagkarimot ni Dado ng agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panang idarom ko ken kuana. Saan na maulit dahi jay biday? Ay! Promise. Tinakpagpong tuteng. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mapay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni Dado! Ne, nana prima. Nakayong magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Na nakamot anana kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mo't kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubing nga ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga rodin. Damok akot senior citizen kayo mutin akas kaninanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wen, manang. Kabages. Abay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages. Addan kitaam taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitno duwala atawan tinanguna akin ka prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya.
Ay na, Uncle. Kaano nagpalit registration ni Nanang? Wen, amok dayta. Jack amo, binaliwan na gayam, titawin na. Ay na, pinaubing na tawon na, Uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, Jack amo man, Uncle. Agpapaubing kami ni Nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y kaapay akas titar aramidan na. Pati bado na, bado ti uping. Sas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prema. Ag ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay hang kayo nga mabanog. Ubingak pay, iso sa anak abas ta mabanog. Kabailak pay ti agsuble ti maminli mamanipod dito, yaging gay jabalay may. Ay, talaga lang ah. Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Ataw, Ay, itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pay a senior citizen. ay, itugtugot yun data certificate yaw. Wala! Ibulbul sa account, tapno ada ipakita. No di na mamatay a 50 plus ko pay laang. Ay, iso aya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pay laang. Ay, ngam, in fairness katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Manungay ti ang mumatawan ka. Kunak, ano 68 yun? Anya! Nay, manong, nagudong ka matgayam. Wen ka bages. Umaikan, agtugaw ka dito nagtugaw ha. Napuno nga minin to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabi tak. Umay ka ki nagtugaw prima. Saan nga rudan? Apaya nagtagulit ka. Si katirumbeng agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanya, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan titultulang kan laslasag mau. Anya? Kabalak tiyag sabi, napigsa ti imak nga agkapat manaw. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manin anana kanya kon Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabalak day toy, talagaan. Nagpiksa kayo mo na, manang? Wala, kasano ajak napigsa kat ubingak pay mat nga men. Kabalak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wan, Rudy, iso adi naktultulungan. Dagi jay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko a 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro iti maysa, unodwa. Sos! Nanang, kaya't yung ti mga anak iti kasar. Damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo ti may nga alaan ng agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen, ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga anak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami jigayam mau. Taan nakagtulaang ti bunyag ja ipasngay nanto nga anak da. Kabages, si mangput kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo yan, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senior akas kada tayo. Para kada kayo Nay, apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itigdatulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong.
Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmanuak, nana. Nay, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bag jagayem mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laong dito'y balay. Ah, apay, awan trabaho na. Padak ngaglakla ko iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pis rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yung tukan kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan, nana. Sabon laeng. Ha? Oh, nga ta. Jak paiso balasang kaw. Promise. Sabon laeng, nana. Kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ka makamu kayo. Nga magpaiso ti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Ang digdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Ruwa pa'y mamasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso gundawayak man ti sumrek dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kaya't nga ibagang. Dahito ti pagabasit. Lokatak. Mga no adda dito iti sikrito nga usarin na iti rupa na. Kunak tuhupay kat. Adda kunak tumat. Anya nga ay, di nakita ka on dagito'y gamit na. Ang amnay. Anya nga dagito eh. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso naging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ah, ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda niya ba niyo? Ay sus, makita dak dito yan. Isarak na gusto ito'y bag. Ay, agawak ti rumor dito yan. Ne, nanang, anyat kukuin nyo dito'y sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito'y. Awan dito'y, nanang. Sige nga rin, tinaksapulan niya balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabten mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairuwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuar na kiti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibagan na ya. Umay man tila makimarmari dis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalaptan! Ada kukaag! Apayaya! Kabagit nila ko ba? Wasino dyan na pintas asa nga iliyaw. Kayem ni Linday jay. Apayaya! Nagpintas mo tan.
Nagkinis da rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagays. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya, Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo magpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sadak pa'y asenyor. Ngam bakit kun kunamkit din kanya. Anya nga rod nga, kay baga. Ubeng? Mala, ubeng no ubeng. Makapabad trip ka mo manong. Dadaulam matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay bagam manong. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanawan niya kabagis ko. Ay, lukatak man kit dida gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo dagito'y. Agam, uray nabangsit. To effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Oh, imposible ah. Ala na. No kaya tinak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adi kan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan dalin kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. Wan, apaya. Apa at tunggal umayak. Maira nang agdigdigos da. Kat pasaray agdidanda bay. Apay aya kat agayam da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang kita ba? Pagpapudaw. Makigtot kan tao. Takas to kan Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron ton nga umubingak manong. O anya, naprusam ka di amin nung ditabukot ko, Len. Win Esther, agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Len, kita man to'y ropa kan tenged ka. Apay kay akas to'y mateng. Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tenged ka. Anyat inkabilo di taaya. Tay ikab-kabil ni Esther iti ropa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Adda! Tay nga ipagpapudaw na. Dagito'y manday. Ah, ala! Katno dagitay pag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Unanang, adda gagatel na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amumi nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana babalain. Makaakar ti gagatel na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka. Dayjay nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Kat patpatgakmat ni Esther. Apa naka-face mask ka? Kit nagpodot ka bagis? Masurunak iti dayjay nga Esther.
Ginudgod mat gayam. Inakaranak. Anya, Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apo manawon dito'y balay day dya babae. day, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiridaw ya? Wan manong. Makaakar itigagatal day dya babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka Esther. Nga masapol apo manaw ka dito'y balay ta makaakar ka. api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mati napasamak dito'y rupa kang tengad ko. Nay, Nukas nga rod, itulod kon, ijay lugar da, nanang. hello Lane. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituyin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran ka itigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Isu nga awan ti uray asino ama magsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga anda sa bali adjar dagiti dua ka bagis. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti salod-saw, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Jay ka anakam tilak yan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko manong. Kinilaat na ti ka anakam.